ẹ jẹ́ ká jókòó. Ọlọ́pìn àròlé ọba tí kọ̀ọ̀tù dẹ̀rọ̀. A ní ìdáyé àjànàwó tí mi gbọ́ kìkìkì tó tó ọba. Lẹ́ẹ̀kan sí ẹ jẹ́ kí gbogbo wa sọ pé kábíyèsí o. Lẹ́ẹ̀kan sí lórí ìdúró ẹ jẹ́ kí gbogbo wa kí Ọlọ́fin ká sọ pé kábíyèsí o. Mo fẹ́ mú ìsìn ní fídíò yẹn. Kábíyèsí o. Bàbá wa kábíyèsí ẹ jẹ́ ká jókòó. Ọlọ́fin Àdìmúlà àrólé Oòduà. Yọ àti wà ní pálásì bàbá wa so àráìbà bàbá wa náà ni ẹ ti rí tí wọ́n wọlé àrólé Oòduà ọba Adéyẹyè Ẹnìtàn Ògúnwùsì Ọ̀jájáde second so kábíyèsí lọ wọlé nísìn láti rí gbogbo àwọn tó wá láti òkè òkun bàbá wa ìbàdàn àti ìdáadáa sáré bàbá náà àdúgbò lọ́wọ́ gbogbo ẹ̀yìn tí ẹ̀ ń wà ní so ẹ máa bá wa ká lọ.